ikibazo cya mbere. Icya kabiri, urahanisha n'umwigeme ukarashwa n'abagabo bafise abagore akabariko barakoresha wowe umukobwa bakabwira akanwa k'abugu. None wewe urumva ko wowe by'ukuri ugomba kwiyumva n'Imana barabikunda. Uzokwama usenga wiremesha ngo Mana nyibuka, Mana nyibuka inda warakoye, Mana nyibuka ingo z'abandi uriko urasambura, Mana nyibuka uri umwana w'umukobwa amaze amahera y'abagabo, Mana nyibuka. Iyo Mana yokwirukanira ntibikunda. Mana idufashe. Haleluya. Yo no muri ya mibabaro, muri yo mageragezwa aremera ko atsinzwe, aratsinzwe maze ngo yobu Imana iramwibuka. Haleluya. agira umubiri mushasha, yongera aba muzima. Imana iramushumbusha iramwibuka, baronka abana bazima, abandi bana iyo baronkeye matungo twayasomye. Imana irakwibuka niwemera ko utsinzwe mu mageragezwa yawe. Hariho abantu batemera ko batsinzwe, ukazoririmbana icaha wenyegeje, ukazoririmbana uri umukenyezi ufise umugabo ku ruhande kubera umugabo wabashomereye atakibasha kwa kundi, ukazoririmbana uriko numva kutwa abandi. Nagira ndakubwire imbere y'Imana 0 kuko Imana yemera umuntu atsindwa akihana. Imana duhezagire cyane. Babagenzi be ba Yobu baraza baravuga ati wa mutwama we Yobu, ubwo wewe ntiwoba warashoboye ku Mana naho umugorozi kubona ibyago nk'ivyo bigushikira. Yobu ati jewe nzokwama n'umugorozi imbere yayo, ibindi muriko muravuga ntavyo ntahura. Babagenzi baca baramuheba. Mugabo amasengesho ya Yobu yaguma yibutsa Imana vya bikorwa yakora agifise bwa butunzi. Uti Imana uribuka ba bapfakazi bahora bambara ku bwanje, uribuka ba bandi batagira ico barya bahora bafungura ku bwanje, uribuka na ba bandi nahora mvuza nkabarihira, uribuka na ba bakene nahora nambika. Haleluya. Ayo ni amasengesho Yobu yaba atumbereje Imana, abwira Imana ati ndabona gumya umutima wanje ntukuveko nta hantu noja. Imana iguhezagire cyane. Ayo majambo yarantezagire abantu b'Imana. Ndimubone mbizi ntuguta naje yarantezagire. Ndababwira uwundi muntu vyago nujya mugore wa Yobu. Umugore wa Yobu ngo araza abwira umugabo ti jewe uko ndakubona aho ibintu bigeze, aho uri hose ado mu rusazi, abantu bose urabanukira, ntawe ukibasha kukwegera. Rero ndakwereka tukimana uveho. Umugore wa Yobu tukimana uveho. Urabona na tukimaze urumva. Mugabo kera gifise ya matungo ntiyigeze avuga gutyo. Umugore arubahuka, umugabo ari ku mviro, bambikanye impeta ngo tukimana uveho. Ba bagore bo mu gahingo iyo amahera ahindutse urwo rugo ruca rwamamo itonga ridahera. Hariho abagore iyo ibintu bihindutse mu rugo, urwo rugo nta mahoro azigera abaho. Oya ntidirisha rikubise, uzobaragirwa n'iki? Imanza zidahera kubera ibintu byahindutse. Buri ku munsi yamurumika kwa Siyoni akaba amanura amabazi agezweho, bya bitega bigezweho. Rero ibihe birahindutse, umugabo agacangura kumujyanwa. Umugore wa Yobu ariragira ingene babanye mu maraha n'umunezero na Yobu, baca aragenda aramubwira ngo Yobu uko ndakubona ico ciza tukimana uveho.
Imana idufashe cyane guhindukwa n'utoguhindutse. Burya umugore wawe niba ari abandi bantu bo kurambarara ko mu bihe bigoye, umugore wawe woza mu ba mbere kuko mufitanye amasezerano akomeye.